Ils vivent dans les coins qu'on regarde jamais, pas dans les journaux, pas dans les séries, pas dans les histoires qu'on raconte aux enfants le soir. Ils vivent dans les marges, avec des vies trop grandes pour leurs épaules. Ce sont les familles d'accueil, celles qui ramassent les autres quand le monde les a laissés tomber. Le matin sans le café froid et la crème hydratante, la radio parle de croissance, eux ils parlent de patience. Un sourire en coin, une blouse tachée, un fauteuil qui grince, un cœur épuisé. Y a des cris au réveil, des médicaments à donner, des gestes 1000 fois répétés, jamais applaudis. Les draps changés, les repas mixés, les yeux qui demandent sans parler: est-ce que je compte un peu? Et eux répondent sans mots, avec un baiser sur le front, une caresse maladroite, un je suis là, silencieux. Ils sont là, les invisibles, les dos pliés, les cœurs droits, ceux qu'on remercie jamais, mais qu'on n'oublierait pas de jour si eux s'arrêtaient. Ce sont les familles d'accueil, les papiers s'empilent sur la table de la cuisine, les aides qui arrivent pas, les factures qui, elles, n'oublient jamais, les inspections, les formulaires, les regards soupçonneux, comme si aimer fallait le prouver. Ils font tout, la mère, le père, le soignant, le confident, le psy, l'ami, et parfois le punching ball de la vie. Et quand le soir tombe, il sourit à un merci marmonné comme un cadeau tombé du ciel. Mais t'inquiète, y a des primes symboliques, des remerciements politiques, des discours pathétiques. Et eux, ils rentrent chez eux, le dos cassé, le cœur plein et le compte vide. Mais demain matin, ils recommencent parce que quelqu'un doit bien aimer quand tout le monde s'en fout. Ils sont là, les invisibles, les oubliés du confort, les fiers sans drapeau, les pauvres sans plainte, les héros sans histoire. Ce sont les familles d'accueil, ils ne sauveront pas le monde, mais ils sauvent quelqu'un chaque jour, et c'est déjà beaucoup. Y a cette femme, 50 ans, 4 enfants, 3 accueillis, un mari parti depuis longtemps. Elle dit que c'est pas grave, qu'elle a trouvé sa famille autrement. Mais la nuit elle pleure sans bruit parce qu'elle n'a plus de place pour elle dans sa propre vie. Y a ce gars tatoué jusqu'au cou qui change les pansements d'un vieux qu'il appelle mon petit loup. Il dit: moi j'ai rien fait de grand, j'ai juste dit oui quand les autres disaient non. Et y a tous les autres, ceux qu'on croise sans les voir dans les villages, les cités, les campagnes oubliées, avec un sourire en guise d'armure et des mains qui tiennent le monde debout. Le soir ils s'assoient devant une télé qui parle d'autre chose, toujours d'autre chose. Ils regardent les infos et se demandent si leur vie compte un peu. Ils regardent les pubs pour des vacances qu'ils ne prendront jamais, et le bruit du monde leur semble trop loin, trop fort, trop vide. Ils sont là, les invisibles, ceux qui pleurent en silence et rient sans raison, ceux qui n'ont rien mais qui donnent tout. Ce sont les familles d'accueil, pas pour l'argent, pas pour les louanges, juste parce qu'ils savent que l'amour ça soigne, même quand ça sauve pas. Leur vie c'est pas du cinéma, c'est du vrai, du brut, du lourd. C'est des mains qui tremblent mais qui tiennent bon, c'est des visages marqués, des épaules fatiguées pourtant droites. Ils n'auront pas de monuments, pas de chansons à la radio, pas de statues en centre-ville, mais dans le regard de ceux qu'ils relèvent brille un merci plus pur que tous les discours. Alors si un jour t'en croises un invisible, regarde-le vraiment, dis-lui bonjour avec le cœur, parce que c'est peut-être lui qui te tient debout pendant que le monde, lui, s'assoit. Les invisibles, ce sont les familles d'accueil. Ce sont les familles d'accueil.